Aini mung khe Lisa Reang. Hasaoh ni TV nai ye tongnai rao no ang kabo phi ou. Tini maming khe bo tini yo club ni purthimbi ni tongmung hamya wo souhpai ye thanngmo ni baoh panda wo. Are bo ye tini yo boro no sai sai khe nuhmai ou. Akhe bo video no nang khuiri mchu khe ba tai ni mchu khe bo screen bo WhatsApp number ye tong ou, boro ni ching yo nang krungmaimo khe ye tong ou. Are bo ye joto raisa tini paithaoh jora nai ma panda nang joto no kabo. Kintu tini lama, lama pho na, tini la, pal ma tong ya. Bung le akhe sa tong ou, nung le khe lanai de khe. Bung le lanai nung no maya wo kma wo chuha cháha kma hing sa tong ou, nung le kma choung. Lanai no pha, sukhouh pho lanai. Sukhouh pho lanai ar kau ha. Kabo le yakgu wo je lanai kau. Mane khe bung no skaoh ye, bung lalai brao pho bung no skaoh ye la ni kau ha na kau. Abo, bo ni nang khe ha, bini bsai ni sukhrouh no la no kau sa. Tre sini jaba. Bru rao ni nang khe, Thila nai akhe nung pho ne? Lanai. Lanai, lanai hing khe. Nung le ni hing no le khe, kau nai de, kau ya. Abo le chini, abo ang buju le. Brao bepar abo. Ma te photo ya, bini ma phainai ro. Ma phainai se. Ma phainai se. Aini guardian khe phai khe phai. Guardian ya bini, bini abo kaya. Abo le bung sui ye jang jai khe la tho, abo le khrouh ja abo. Aini nuk jai khe. Ai, bini bai to nrao samung khe la, ang bai to samung. Ang lanai khe lanai bas nrao, jodi nrao aino klái mi khe, bung ko se ha lanai. Abo lanai. Bung ko lanai. Lanai. Abo lanai bihih no sonai ma, ri ya nai ma, pap no ri ya nai ma, doka ko. Chung se jodi se chaya ma tong mi khe, chung jodi se yago, beng te ong mi khe, arphuh se nrao, ai guardian no pho ring di. Abo ta ain se apla apla ta ain bihih no ri ya nai ma, kuno samung kroi rao. Ang phai ou, da sa se. Chami chaya ri, koi kha do, chami chaya ri, koi kha do. Chau broi mang nai se, ai se no mai yao. Nung se mai yao, ma tha, ma nai nung no se lanai ha. Nung tha ba mani ba. Chami chaya le bo se ha. No to, si to bro, no to, bichar si na. Bo se tha kau khe. Chami chaya le bo se kau kha. Khe kau no kau nang phai ou do.